Ша зина декхар ду бохуш долу хӀуманах лаьцна цхьацца хезнера шена Инстаграм чохь. Иштта цхьа юхадоьрза бохуш, бух болуш хӀума дуй бу, и хеш дагадогӀу суна дешнаш: «Ни одна душа не понесёт бремя другой души». Ну, кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду, бремя другой души ма дац и кхузахь дерг. И АллахӀ Дала сиха доьзна долу хӀума ду иза, Ӏеламчу наха олуш ду иза. Сиха доьзна долу хӀума АллахӀ Дала юхадерзадо, эхарте кхачале дуьнен чохь юхадерзадо олий. Сиха доьзна долу хӀума дуй. Сий ду шуна вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха оцу сий, масалан, тахана хьо нехан зударшна тӀекхуьйдахь, нехан зударшна зулам ахь леладахь, я, масалан, зинаш ахь леладахь, иза хьуна юхадерза мега, хьуна юхадоьрзуш ду иза. Хьуна юхадоьрзуш ду иза. ТӀаккха иза, масалан, иза хӀинца хьо нехан зудчунна царна вон хилча, я нехан зудчунна ахь зулам дича, иза хьан йоӀана, я хьан йишана, я хьан нанна юхадерза йиш йолуш ду иза. Иза юхадоьрза аьлла, Ӏеламчу наха хьахдина, иза сий царна доьзна долу хӀума дуй. Хьо нехан дозанна тӀе хьо кхийдича, АллахӀ Дала иштта хьуна а бекхам бу аьлла. Цундела иза, масалан, хӀинца зудчун бехк ма баций, хӀинца окхо зина дича аьлла, цунна цу хӀуманна хоьттуш хир ду иза. Иза цунна бехк боцуш-м хир ма даций иза. Цунна бехк боцуш хир дац иза. Цу зудчун бехк боцуш хир дац иза. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта болу зударий, цунна а нисор бу бохург ду иза. АллахӀ Дала цунна иштта болу зударий нисор бу бохург ду иза. Цундела иза, то есть иза факт яц иза. Масалан, саго тоба дан мега, масалан, цхьа хӀума дина, тоба дан мега цо. Я иза обязательно цунна юхадерза деза аьлла а дац. ТӀаккха цундела, но дукхачу хьолахь хуьлуш ду иза, Ӏеламчу наха, иза тарихахь дайна долу дела, и сий царна доьзна долу хӀума АллахӀ Дала дуьнен чохь юхадерзадо адаманна, хьесап до цунах аьлла-кх Ӏеламчу наха, валлаху аӀлам. Амма цу хьокъехь деана билггал хьадис, аят аьлла хӀума дац шуна.